The moment we are waiting eagerly. Aji time pongji jai ase dedication program. Etia we are about to dedicate our church right now, and we can see the background of our church out there. Olop dikhai di ase church khan, and all the church members are waiting for the program right now. Etia bitor te moikhan sob bi ja nai. Program yate shuru kurina dedication program ekta loi kena he bitor te jabole ase. To we are waiting for that very moment. Aru program kina jai ase, etu la short program kina moikhan dhuri na jai ase. Apni khan opor te dikhai dibo de, janai etu janai di ase. Thank you. It's about to dedicate. Dedicate kura time hoi ase etia. Sa tan ngo kono. Dedication program. Etia loi loi ase, etu rukhi ase to, etia time pongji jai ase. Prayer lan. Dedication program te rukha khan moikhan dikhai di ase, moikhan te ekdom manu, thousands of people are waiting out here for the dedication program. Sabi, bitor te niche te, oba, namayo. Oi, namai, namai. Pura dikhi ase etu oba tu. Ai, namai oba. Oh, namai. Sa ba, start ne mengla hibo ngoi buno. Pura dikhai di ase etu program te. Etia rukhi ase takhan. See. Thousand manu yate jama kuri ase. Pura dikhai di ase. Chalo. Smile. Namai ho jai. Hey, yong mai ngonong bu. Sa ba, start ne mengla hiba ngoyu no. Kada ma ngona. Cho, side, side. Sayang ibu, opu nyinyu salam moilan da china tamnang, teman-e tanang opu nyi hipak Kahwang moimanpu jingne she, Kahwang te minyong phanang. Jadi teman jun delegates, churches from Chumukedima area, teman ahina ase, apuni khan ke welcome kuri dia tu janai di ase. Kahwang ngao ja ke inang. Hatüo nyih-a Youngwanpawe lingpu, teman hongliha, hüyange tüopa me mongmongpa. Youngwanpa min me aopei, Kahwange tüopa te moiman shi. O Youngwanpa te minyong phatüoh hangjingne, iye meinang. Hüyange iye kenpu-a jinte üküm yenang. Kahwang ngao ngohnang. Teman phei tenyih jonlak taitam hüke inang. Sa jonlak taitam hüke inang. Konyak Baptist Bumeinok Chumukedima, yopnok jaotampu taitam, church building dedication program nyih, 24 April 2022, hipak 9 AM. Yopnok üla eplak, Reverend S. Yoko, Pastor, Konyak Baptist Bumeinok Chumukedima. Shotjing woilak, China Y. Honson, Youth Director, tao ngohnang. Jame, jaolai ja iyange yoplak, Pajai Mentun, Pastor, Wakching Bumeinok. Ima, toiwang üloklak hem, hem number 124. Lüm, yopnok üla eplak, Reverend S. Yoko, Pastor, KBBC. Taitam ngohnang. Sa teman phei, üjaolai ja iyange yoplak jingne she, teman phei, Pastor in charge pa ta ngohnang, ite hipak phanang. Tem khakshupu jingne she pastor ngoi ok. Hüyangpoi i linglak toilan pa teman-e jao i shepu ling tolak she. Ipon i ngoi ta ngohnang. Taowe, tenyihpu taitam phong tampu, Kahwang teman te hing oklak jingne, Kahwang te wong ngan yu, wangne laija, ke i te. Hüyange Jacob i shipu mepu lao. Hüyange i üting me Youngwanpa tao me ngohnang. Hüyange taowe tao me yeshingpe ngoh. Hüyange i nyam, hüyange i hatüo nyuya hangke nyamlakpa, hatüowa ülao yeje Kahwang no. Hüyange hatüowa wangdang tatam Kahwang yoppe. Wangdang üjao hüyange üyin Kahwang, hüyange ütahpa Kahwang. Wangdang-a nang shotjing kahtoknyu-a nange ying linge ngaipu, nange yaowe ngaipu, nang nyoijing. Tenyih taopa nyoijing tangme tenyih teman phong tampu, jam te teman meinang. Yin Kahwang nang te min. Kocha tang li, 1, 2, 4. No hand lok yang lima, yop no kalan yang tak, nese, niyo pa, pakai. Yange, wangshing pa yangpu. I woiyange tenap hatüo me jingpu. Ong kemu te, minyong phanang, mongmeinang, taowe, Kahwang ngao ja. Iyange taopa, eplak jingne. Taowe, nyi shepupa, lai. Phong ni, üling pan me ja mepu, pan me tat kemu ya. 2 Chronicles chapter 7, verses 11 to 18. Hüke Solomon-e Youngwanpa no, hüyange angnok kahtam. Hümjing me, hüyange yoinok me Solomon-e linglak jingne, temme ta. Hüyange iman lamnyu ümengpa mepu lüpma. Wante, taowe wangdang mepu jailak. Hüyange iman ünu wünlak. Hüyange iman kame tolmeilak. Taowe tüopa khümjing yomlak, hüyange tüopa nyoi me yoppu lili jailak jingne. Taowe temyange ngohlak. Hangjingne sha-a tüopa nok, min tüome jinte ngohlak jingne. Taowe li, hüyange jawe tam. Hüyange ümük, hüyange ümong manpa mo namnolak jingne. Taowe hatüo khümjing jao tamnang. Phan pha-e shaoshanangpu tei taowe. Taowe hatüo khümjing jao tamnang. Üpa üha üjao yaha min me taowe hatüo khümjing jao tamnang. Hatüo jao tampu müktak pe tao angnang. Taowe Kahwang kahta, Kahwang shaoshan, meitam ja ne, Kahwang khümjing, Reverend S. Soko, Pastor. Taowe, üpa ha, üjao ha mong me, hatüopa khümjing epe tamnang. Nange kanpu jingne yelakpe minyong phanang. Hatüo khümjing shaaji toman-e nang min me tamnang. Üpa ha jao ya min me tüopa khümjing epeng me shaaji toman ongne. Hatüo khümjing Kahwang, kahtoknyu, lamlampu, yonge yangphei hi lingyangki. Kahtoknyu-a, juteih pun me kahtoknyu-a, yang me junne. Shaaji Kahwang tüopa khümjing nange jao tampha. Nang müktishiwa me jonne. Kahwang nange mongpu ki jonne. Nang ngao me yaphanyange jonne. Hatüo khümjing nang yakte phanne phanang. Jinte tüopa khümjing me yoppu khümpu üshei nange jaipha. Nang mük nang mong jinte tüopa khümjing me ngohpha. Nazareth Jesu me jaopa Kahwang yoppoi, pa tüopa üshei nang mong ya. Amen. My house will be called a house of prayer for the people of all nations. Isaiah chapter 56, verse 7. To the glory and honor of God, this church building is dedicated by Reverend S. Soko, Pastor, Konyak Baptist Church, Chümoukedima, 24th April 2022. Into the church right now. Delegates khan yate bohibo. Chumu Konyak lana side side me. Other side me. Upalan. Tate phale bohibo de, age te. Now we rushing. Delegates lan hatüo ma soke, please. Delegates lan hatüo ma, yeah, yate bohibo. Yeah, yeah. Delegates yate phale bohibo. Yate delegates, please. Yate phale. Aoshin pastor lan ome ngohnang, numan moilan te, bumeinok min me, minyong phapu üne-o pone yahpu ngao jaine tamnang. Tüophei jamshe. Konyak bumeinok. Tenyih hatüo me, aoshin dedication taitam me omlak jingne, peiye ngohnang, Konyak bumeinok-e mongmeiye yahpu, hatüo ngao ye tamnang. Hatüo hipak jingne, yonge, Kahwang te yoppe tanyangki, hipak, hüyange üyin ümei, Kahwange, moimanpu jingne, moilan-e, üwangne, Kahwang te minyongpu phaha. Tao ngao shao me, hipak ja yahnang, moi, wothan me kua kite, time ekta loise. Itu church building Committee, Construction Committee, Convener Kauni, Late Winkong, Joint Secretary, Director thakisile, kopan biya ase, tai aji yate attend kuribo para nai, tai PDP sarikena jaise, etu karne, tai moi khan bhabna kurikena tai karne prarthana ekta loi lobo. Etu karne yate church bhitor te kiman ase, moi khan uthibole request kuri ase. Moi khan uthikena suku bon kuri thaka time te Reverend S. Yoko Pastor, Konyak Baptist Church, tai pra prarthana kuribole tai ke request kuri ase. Pastor, church leader, invitee, kiman ahai nai yate bohi ase. Konyak Baptist Church pra khushi pai lua etu kotha janai di ase. Ama khan Konyak yate house te tu 300 pa kurina ase. Etu tu moi khan te olop increase hoi jaise. Etu pra church purana tu side bi chutu, church building bi chutu hoi jaise. Etu karne church general meeting te side ekta kinibo koina koa nisna 2018 te side chutu hoile bi ekta kini loise, san kem nohoi kena 8 May 2019 te eko budget nai, poisa nai hoile bi bonaibo karne shuru hua, etia aji dedication loa time 2 years 11 months hoi jaise. Etu karne Isor ke thanks dia tu moi khan sob thanks di ase. Etu tu khali ama khan Konyak khan pra para nohoi, Naga kiman churches ase, personal ase, family ase, kunuba tu balu dise, kunuba tu balu. Bisi bhag tu poisa ke di ase. Etu karne aji dedication lobole parise. Kahwang japa Kahwang sela phei nang minyong nang. Kahwang ngao yong sene mong mei poi, nang minyong poi, yao le nang poi nang rapa moiman shi. Tangwa teman yang wanang Kahwang nang sipsip. Party is about to start right now. Tickets la jaga ase etu. Lo yang hatao me. Pani yate ase baba. Pani loi lo. Tate bohi bohi. Chalo. Au, zang chei le. Mamai sala jo ba. Mai ku, ya, ting mai ku lai de kita. Ke mai ku lai de. Ija ma dong jo chuma. Ajo mau bai jo. Khotom hoina etia toh bhat khala time mani ase, ekdom special. Mai hayo. Chalo, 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 chalo. Taste ngoi ai. Ai, ai. Puli. Ai, unya mai hayo. Iman kila against iman ka. Hey, hey, hey. Mai hayo ba. Chalo, chalo, chalo. Manu ba secretary ba. Sai ha ya. Sa ba toi so yang. So manu khai khotom, delegates khan, public khan khai khotom. Ya bumai nok khan khai ase etia. Etu piche te moikhan line ahibo, chokra khan line. Ahibi. Konyak ngao hai ya, English ngao hai ya, Sang ngao hai ising. Mai ha ke do mai. Mai nyak ko ngolong bo do mai. Mai mai ha ni mai. Ei, ai, ai bai song bu ngolong ano. Ai. Chalu dia khu ya. Sa ju makat pai song mu nang sa upa halak. Long a line ma. Sa ba toi sone bu. Program awang ba program yong mai so bu. Sa party ha bu. Next program manta be teman ni kha bu hibang ngonong sa ba. Mai ha ke upa. Hello, the ai. Mai ya khong kem bu test meng ya. Simai upa da. Ni me pa yang a cham halak. Lau jung. Hei, nyek lagi ya. Kada mas, ada manau silan, awang na. Karap ne pai ulan. Hawan da awang ne hei, pai ulan. Toi ling wan ne pai ma. Mo ulan tim ngonang da. Au. Ni lem ma. Ok yang hake. Test ngonang ma. We come to the end of the program right now. Program bishi bhal para khotom hoise. Apni khan pray madad kuri dia karne bishi khushi pai ase. Thank you guys. See you in next video. And don't forget to like, subscribe and share.